Assalamu alaikum, baadiŋolu, ali bisimila na Duniyaa Fele kibaaroo to, ali niŋ ali baadiŋ Maliŋ Ibrahim MK. Baadiŋolu, bii duŋ m be fele kele kibaaroo la, kibaaroo meŋ ye a loŋ ɲiŋ tembeŋ na, naata ɲiŋ jamaa labaŋ bundaa to, i ka a fo daameŋ to DW Africa News. Tuma la meŋ na i be a safee la, i ye a yitandi de Burkina Faso la président wo le na ɲaatonkoo ɲiŋ tembeŋ na, i ka a fo meŋ Ibrahima Traoré, i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ tuma la meŋ na de a be délégation moo doolu soto la, mennu ye a loŋ ko de military délégation le, walla military kafoo le mu. Tuma la meŋ na i la ɲaatonkoo, i be futa la ate ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo daameŋ to ate Burkina Faso. Kibaaroolu ye a yitandi tuma la meŋ na Russia bankoo, i keta moolu ti mennu ye a loŋ ko de i la military ɲaatonkoolu, i be ke la moolu ti mennu ye a loŋ tuma la meŋ na de, i be futa la ate ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo daameŋ to Burkina Faso, anduŋ i naata ɲiŋ colonel President Ibrahima Traoré, i be sii la, i be kacaa la kuwolu la, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ Afrika la ɲaatotaa la, aniŋ ate ɲiŋ bankoo la ɲaatotaa la, i ka a fo daameŋ to Burkina Faso. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, Ibrahima Traoré a keta moo ti meŋ ye a loŋ waatindiŋ kooma la tuma la meŋ na de, summit meŋ ye a loŋ wo le sotota ate ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo daameŋ to Russia, a naata jeyiroo soto aniŋ tentoo soto ate ɲiŋ Afrika diŋolu bulu, aniŋ moo jamaa bulu duniyaa kono, tuma la meŋ na a ye kumakaŋolu meŋ baŋ ke jee, a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ a ye moo jamaa konoo faa, anduŋ Afrika diŋolu fanaŋ keta moolu le ti mennu ye a loŋ ko de, i ye i faŋ je a la kumakaŋolu le kono de, tuma la meŋ na de a be diyaamu la Afrika la karoo la. Ɲiŋ tembeŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee, Traoré i ko ate le mu président dindiŋo ti ate ɲiŋ Afrika bankoo kaŋ, tuma la meŋ na niŋ i ye a siyo hayma ɲiŋ tembeŋ na, a siyo be daameŋ to de, i ko ɲiŋ Afrika présidentolu bee, moo si a fo i bee siyaata ate le ti de. Bari tuma la meŋ na niŋ a diyaamuta de, ɲiŋ tembeŋ na ate ɲiŋ jamaa labaŋ bundaa to, moo miliyoŋ jamaa ka a lamoyi, tuma la meŋ na de, niŋ a be diyaamu la Afrika tooyaa la, Afrika diŋolu bee le ka i je a la kumakaŋo kono de, ɲiŋ tembeŋ na ate kibaaroolu ye a yitandi. Bari ɲiŋ tembeŋ na kibaaroolu ye a yitandi ka a fo meŋ ye de Defense Minister Colonel Yunusu Biki Yorovicho, i ko a keta moo ti meŋ ye a loŋ ɲiŋ tembeŋ na, a be futa la ate ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo daameŋ to Burkina Faso, tuma la meŋ na de a niŋ ate ɲiŋ colonel generaloo be diyaamu la de kuu la meŋ be dendiŋ ate baadiyaa la, meŋ be ate ɲiŋ Russia bankoo niŋ Afrika bankoo teema de, ate ɲiŋ kibaaroolu ye a yitandi ɲiŋ tembeŋ na. M baadiŋolu, kibaaroo taata naata ko ɲiŋ tembeŋ Ibrahima Traoré meŋ ye a loŋ ɲiŋ tembeŋ na ate le mu Captain General ti and the President of the Republic of Burkina Faso. I ko ate le keta moo ti meŋ ye a loŋ a be délégation baa soto la tuma la meŋ colonelolu mennu ye a loŋ ko de, wolu le be bo la naŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a fo daameŋ to Russia. I be kacaa la kuu la tuma la meŋ na de meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ tankoo la karoo la, aniŋ military la karoo la, aniŋ ɲiŋ banku fuloolu la karoo la tuma la meŋ na meŋ keta Russia bankoo ti, aniŋ ate ɲiŋ Burkina Faso bankoo ti. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ tuma la meŋ na de ate ɲiŋ Ibrahima Traoré a keta moo ti meŋ ye a loŋ a daraja baata ate ɲiŋ jamaa labaŋ bundaa to. Tuma la meŋ na niŋ a diyaamuta de i ko Afrika diŋolu ka ke moolu le ti mennu ye a loŋ i ka i je a la diyaamoo kono. Bari ɲiŋ tembeŋ na i ko Captain General meŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Yunusi Biki, i ko a be bo la naŋ ate ɲiŋ Russia bankoo kaŋ. Tuma la meŋ na de ɲiŋ captain fuloolu i be sii la anduŋ i be kacaa la kuwolu la meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ banku fuloolu la baadiyaa la, aniŋ meŋ be dendiŋ tankoo la puru ate Afrika bankoo ɲiŋ na karoo la, aniŋ meŋ be dendiŋ kafuɲooyaa la, meŋ be dendiŋ kuwolu la ate ɲiŋ banku fuloolu fanaŋ teema de, ate ɲiŋ kibaaroolu ye a yitandi ɲiŋ tembeŋ na. N na ali tentu, n na ali jayi, n na ali baadiŋ Maliŋ Ibrahim MK. Alamaa tiloo kayiroo siyaa la. Wasalaam.